Birincide, bugün eski 2015-nci senesini sizlernen beraber ozğaramız. Çünki er adam ümütnen yaşay, er adam yüreginden üç künden dua etip, 2016-ncı senesi da yahşı olsun, bu yaramay künlerini keçirdik, Allağa şükür. No, bugün baqıñ, bir yıl ögünde biz bu Glinka soqağından kirmesiniñ çaresini tapmay edik. Şimdi o qadar yahşı yollar yapılğan, çoq yahşı şeyler bar. No, ebet, bir künde bir şey qurulmay, bir künde de yahşılıq olmay. Eger bizim milletimiz, ana-babalarımız, epimiz temelli dua etip, yahşı olğanı istesek, ebet, yahşılıq çoq olur ve çoq da körerik. Qırım birligi tizilgende, qurulğanda, Çünki er adam doğğanda ana-babadan qırımtatar olıp doğamız, o dünya kitkende de qırımtatar olıp kitemiz. Onıñ içün milletimizge ne qadar yahşılıq etip bolsaq, özümizniñ balalarğa, torunlarımızğa, cemaatımızğa, onıñ içün bizim teşkilât quruldı. Alla qısmet etse, men oğa bek te işanam, o künlerini de körerik sizlernen beraber epimiz. Ne qadar yahşılıq Halqımız içün etsek, o qadar Alla Taalâ bizler içün yahşılıqtır. Onıñ içün kelecek yañı yıllarımız hayırlı olsun, uzun ömürler, savlıq.